Ministru Transporte no Komunikasaun, José Agostinho da Silva, hala'o sorumutu ho Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak, hodi relata progresu servisu investimentu estratéjiku ba Estadu Timor-Leste kona-ba fibra ótika. Iha fibra rua mak atu finaliza, molok mandatu oitavu governu konstitusionál nian remata. Tuirmai deklarasaun kompletu husi Ministru Transporte no Komunikasaun, José Agostinho da Silva. Ba Exelénsia Primeiru-Ministru, Exelénsia Ministru, sobre progresu investimentu estratéjiku Estadu Timor-Leste nian, iha fibra ótika, kable submarinu, ninia progresu. Portantu, ne'e iha obra rua ne'ebé mak ita tenke finaliza. Antes ke mandatu remata konstitusionál. Obra rua ne'ebé maka ohin ha'u hato'o ona progresu. Primeiru maka kona-ba ita-nia konstrusaun cable laying station, CLS. No mós ida segundu, bitumen pole, bitumen pole. Obra rua ita esforsu para aselera asuntu rua ne'e em paralelu. I para bainhira kabu ne'e mai, ró ahi ne'ebé maka dada kabu ne'e mai para iha fase hitu. I depois, ita-nia fatin aterrajen kabu ne'e remata. Bitumen pole ho cable laying station ne'e remata. Entaun, asuntu rua ne'e maka ohin ha'u informa ninia progresu. I asaun hotu-hotu, ita iha serteza katak tenke la'o tuir regra. Regra, lei, rejime jurídiku, orsamentu, ita tenke kumpre nafatin. Para nune'e ita evita risku, erru, impaktu finanseiru ba Estadu. Ita pode sentidu Estadu. No mós risku impaktu jurídiku ne'e tenke zero. Entaun, bainhira kuandu atinje objetivu rua ne'e, asaun mak tenke la'o tuir regra. Prosedimentu hotu-hotu, etapa por etapa tenke la'o tuir regra. Entaun, ita asegura kualidade ezekusaun, no mós kualidade ba obra ne'e rasik. Portantu, ohin ita-nia relatóriu ba Exelénsia Primeiru-Ministru. I Primeiru-Ministru, donu do projetu, esforsu, rekursu hotu-hotu uza para asegura ita-nia investimentu estratéjiku. I relata liután katak ita-nia investimentu ne'e rezolve ho komisaun interministeriál. Ne'ebé maka kompostu husi membru governu ida-idak, lidera diretamente husi Sua Exelénsia Vise-Primeiru-Ministru, Enjeñeiru José Reis, no mós ami-na'in hira membru komunidade, membru komunidade. Exelénsia, Sua Exelénsia Ministru Finansas, Sua Exelénsia Ministru Obras Públikas, no ha'u rasik Ministru das Telekomunikasoens, no dari dona projetu. Objetivu klaru, papél husi Komisaun Interministeriál bazeia ba despaxu Sua Exelénsia Primeiru-Ministru, ne'ebé maka estabelese Komisaun Interministeriál. Nia objetivu maka oinsá maka bele koordena, fasilita para aselera prosesu. Mas saida maka haree ami, prazu ne'e kleur. To'o tempu ida. Portantu, ami la haree ba oin. Agora haree ba oin. Oinsá maka unida rekursu hotu para objetivu asegura ita-nia investimentu estratéjiku nian. Nu'udar papél importante husi mandatu governu konstitusionál nian, ne'ebé maka lidera husi Sua Exelénsia Primeiru-Ministru, Jenerál Taur Matan Ruak. Portantu, nu'udar membru do governu, donu do projetu, no mós ami-nia maun sira, Sua Exelénsia membru do governu, membru do Komisaun Interministeriál, Ami iha vontade tomak, komitmentu tomak, oinsá atu susesu ba investimentu estratéjiku. I nune'e, ba futuru ami ita bele sai husi ita-nia preokupasaun sira durante ita iha etapa rua. Ya. Katak kualidade, velosidade internet ne'e lentu tebes, no mós kustu ida ne'ebé maka karu. Maibé kuandu obra sira-ne'e ita finaliza ona, kabu submarinu ne'e mai ona, dezenvolvimentu infraestrutura telekomunikasaun ne'ebé boot, ne'ebé rai preparadu. Depois, ho kapasidade terabit, kapasidade bandwidth sira ne'ebé maka ho terabit, ne'e ita bele sai husi ona situasaun ida. Kualidade, velosidade internet lentu, no kustu karu. Ne'e ita bele sai husi ona. Ya, kualidade ne'e speed, ita bele tiha lais, depois presu ne'ebé maka, ya, razoável. Reportajen Marquita da Silva, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.